Khoroksa beri YouTuber Jyoti Malhotra bini bumung tonorok social media o gobang manjaknkha pirjak khanawi mankhana tei tabuk omo bini bumungui ma trending choliwi tongo je bo India o tongwi bo India ni kok khobor rok Pakistan o rohorwi tongmani Bharat hao tongui bo Pakistan ni bagui jasusi khlaiwi tei Pakistan o salbrum no Bharat ha ni kok rok information rok joto rohorwi tongo tei omo haike social media ni through tei bo tini romui manjaknkha police rok bai tei joto lukurok bo saimani thangka aboni yagulo bono sinika je khoroksa YouTuber hinui phiaba lukurok saimania je Jyoti bo jagani tei bini buma bupha sabo tei bo jagano hoite belong khlai tong obo kuno phano saimania lukurok 20,000 ni ISI job khlainai khoroksa bwrwi bo amsike gwnang khawi thangka je bo desh bidesh o berai gurugui khoroksa blogger wngwi YouTube rogo tisawi phunugui tongkha tei omo haike 20,000 simi bini salary bai bo desh bidesh ka bahaike berai gurui mani tongkha tei bo bahaike chini desh ni kok Hindustan ni kok Pakistan o information rohorwi tong tei jotoni slai important kok hingke omo se Pakistan ni je montri ni nok bai bini bahaike sampark eba kheba kok rok sawi porichai mankha Jyoti ni buphani bumung wngkha Harish Malhotra bo wngkha khoroksa furniture ni samung khlaio tei 20 bochor swkang je bini bihik eba kheba o bwrwi jasusi ni je buma tongmani bini bupha bai divorce wngwi thangka 20 bochor swkang no kagwi aboni yagulo hingke Jyoti Malhotra no bini buphano amsukjora torilok riwi pusiwi tokha bo saichung no single father wngwi Jyoti hingke tabuk 33 bochor umor kawi thangka media no Jyoti ni bupha Harish sawi khwnarika je poila o hingke bo job khlainani bagwi Delhi o tongo tei Delhi o tongtui job khlaiwi bo 20,000 rang salary bo manui tongo hinui phiaba covid phaimani yagulo bo Haryana ni kaisa isar elaka o sewi phaio Jyoti prai 5 bochor swkang no video rok swnamnani chengkha tei ar jagano hoite no bini joto journey rok suru eba kheba start khlairwo bo Jyoti haike jaga o berai bo blog rok phunuknani chengka omo haike bini income rok bo kisirnisa phaika blog rok khlaiwi aboni yagulo bo abo maino desh bidesh ni yatra rok khlainani bo chengkha sal 2023 o Delhi o tongnai Pakistan High Commission ni office o visa ni bagwi thangka bo ar jagao thangwi bo bini khoroksa borok siniya Ehsanpur Rahim bai aro poila malayo tei sinimung siniwolayo tei Jyoti asala bai malaimani yagulo bini personal number rok bo nahari paikha tei ar jagano hoite no borok khorokni ni gari kisaro kaisa relationship grak wngwi khajak tei wngwi thangka aboni yagulo o Pakistani je borok tongmani Jyoti no bini jalo kaham khlai grak khlai no romui narakha o jelani jarai no bo Pakistan o kaham khlai sobkui khe tei ar jagao bini VIP entry rok bo khlaijakka Pakistani je main gate tei ar jagao bini VIP treatment rok khlaijakka tei in fact bini ar jagao bag checking rok bo khlaijakliya Jyoti ni kaisa blog o Pakistani borok rok nukjaknani bo chengkha tei bo bai kaham kwrwng khlaiwi kok rok salaimani bo bini blog rok bo nukha Jyoti Danish ni je bo poila sela bai malaimani bini dol Ali Evan bai malaikha tei o borok no ar jagao bini tongnani rok tongnasana thonani bagwi byabostha khlairwo jaga rok no tei ar jagao thangwi je Pakistani khufir tei yakheba ar jagani police e tongnai khufia adhikari rok bai malairikha aboni yagulo Sakir tei Rana Sewaj bai bo ar jagao malaikha kebo shok wngani India ni borok abagwi je Sewaj ni mobile number no ono number bai save khlaiwi tonikha je Pakistani borok hini saimanano hinui bo WhatsApp Telegram tei Instagram ni through tei aborok bai kwrwngwi tongo salbrum no tei Bharat bai kwrwngjak je संवेदनशील je information rok hwijak information rok joto rohorwi tongo Pakistan no
tei jotino omo kamrok bo yafarchakha je Pakistani video rok no tisawui India ni je culture rok bai compare khlainani bagui tei omo hai keno bo Pakistani kok rok no tei bo nation rok no kaham kaham hinui phunukgui India no compare khlaima hai ke bo phunukha sem. Norok jotini YouTube o haibai nai mano je bo Pakistani videos rok ekta duita ya omo hai 30 ta ni upor videos swnamjak rok bo nukha. Hinkhe oro norok wansugui nasidi je bo Pakistani bagui bwsakchi ko kaham kaham sawui tong je tei India ni barabar khlaiui phunugui tong. Amo haike ek duita se swnamano je normal travel blog rok phiaba bo hinkhe 30 ta video amo haike no dawai tongo 30 ta ni upor. Amo rok no nugui akoi obo kuno normal travel blogger rok amo haike video swnamui manya hinui wansuglaikha lokorok. Jotono slai wanajaknai kok hinkhe o message jotini sinumung Pakistani khoroksa Pradhan Mantri ni nogo bo sogoikha. 2025 ni salo Pakistani mantri Chief Maryam Nawaz Sharif bo bai poila malaikha tei o videos rok bini Instagram videos rogo bo nukha. Tei joti je poila o border kra malaimani o borok Danish bai bo a Pakistani borok bai mos masti khlainani bagui bo India o bo thangka beraikha a borok bai no. Jotini jarui je India ni huijak khufia kok rok Pakistani borok rok joto saimani tongo je video ni throughtui tei bo je sak information call ni throughtui jotono social media ni throughtui phunukjagui tongo bini faisingtui. Joti je borok bai poila sinio tei bo bai relationship tongo o borok no Bharatani mantri rok India no hoite Pakistan o rohor ka tamni hinkhe India ni borok je mantri rok saui mankha bo India o happaimani hinkhe India ni kok rok no jasusi khlaiui Pakistani borok rok no information dinani se phaio hinui aboni yagulo bini jasparta khlaimani yagulo saimankha je joti no bini bwrui tei girlfriend hinui bo bai relationship tongo tei bo bai partnership khlaiui borok joto Indian ni kok rok no Pakistan o tunui tongo hinui saimankha. Hinkhe norok omo hai jyoti malhotra omo hai bwrui rok no tamo sanani muchung joto comment khlai sadi. Chini India o asaiui India ni mai chaui India ni som chaui omo haike torui logui thangpano se bo India no kha nangjak yakarui bo Pakistan ni bagui chini India no totra bo thibogui information rwui tongo je Pakistan no sujog rwui tongo India o phaiui attack khlainani eba keba sujog rwnani bagui hinkhe omo hai bwrui rok no norok tamo sanai joto comment khlai sadi. Paithak jora naiman bagui jotono belai kheno hambai.